Nos ta falta masha tiki mes pa e gran wega di Kòrsou kontra di Kosta di Marfil akinanan na Philadelphia i nos kier a sa kiko e pensamentu ta di e fanátikonan pa loke ta trata e skor. Tambe nos a traha un kobertura bunita di lokual ta e presentashon di Rey. Rey a presentá siman pasá ayinana na Kansas City i tambe akinanan na Philadelphia. El a sa di trese kalor karibense riba e senario. Durante di e Fan Festival. Hey, eu ta un pregunta clave, no mester gana, un pa nada mes ta bon. Kòrsou ta gana 2-0 kontra di Ivory Coast. Prepara pa round of 32. Kiko ta e pronóstiko di e score? Score ta un nada pa Kòrsou. Nos no a bin pa partisipá, nos a bin pa gana. Dos sero pa Kòrsou. Normal, dos nada pa Kòrsou. Viktoria pa Kòrsou, no por traha mi kuantu. Nos a pèrdè promé wega, empatá di dos wega, naturalmente nos tin ku gana. Ta den sekuensia ta bai, pero regardless, hey, tene chekeleke, ya, tene Philadelphia kikamen. Nos ta gana gana si. Sigui move. Kaba. Kiko ta bo pronóstiko di e skor di e wega? Nos ta gana. Kuantu? Uno sero. Uno sero. Pronóstiko di e skor ta tres uno pa Kòrsou. Kòrsou dies sero.